Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен радио кунне паллӑ тӑвать. Наци телерадиокомпанине уявпа республика Пуҫлӑхӗ килсе саламларӗ. Атӑл леш енче халӑх вӑрман лартма тухрӗ. Ыр тӗллевлӗ ӗҫе студентсем те, тӳре-шара та хутшӑнчӗ. Кӳкеҫре вӑрҫӑ ҫинчен чӗрӗ повеҫ кинопроектӑн пӗрремӗш пайне пахаларӗҫ. Паян Раҫҫейре радио кунне уявлаҫҫӗ. Ҫыхӑну отраслӗнче тӑрӑшакансем ӑна хӑйне евӗрлӗ паллӑ тӑваҫҫӗ. Пӗрисем ялавсем йӑтса урам тӑрӑх утаҫҫӗ, теприсем уяв кун эфира савӑнӑҫлӑрах ирттерес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Тӑван тата наци радиовӗсен ӗҫченӗсем вара паян микрофонсем умӗнчен самантлӑха та татӑлмарӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗсем патӗнче ирех хӑнара пулчӗ. Радиокӑларӑмсене хатӗрлекен ятарлӑ пӳлӗмрен ҫырӑнса тухнӑ хыҫҫӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пирӗн ӗҫтешсене уявпа саламларӗ. Эсир, радио ӗҫченӗсем, талӑкӗ-талӑкӗпе Чӑваш Республикинче пурӑнакансене хӑвӑр сассӑрсемпе хавхалантаратӑр, терӗ Михаил Игнатьев. Малашне те ӗҫре ӑнӑҫу сунса Пуҫлӑх тӑван тата наци радиовӗсен ӗҫченӗсене паллӑ ӳнерҫӗн Валентина Милославскаян картинине парнелерӗ. Ҫыхӑну отраслӗнче ӗҫлекенсене радио кунӗпе паян информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Валентина Андреева та саламларӗ. Ӗҫре палӑрнисене Хисеп хучӗсемпе тата Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗ. Паянхи пурнӑҫра ҫыхӑну тытӑмӗсӗр пурӑнма май ҫук. Пурин те тенӗ пекех кӗсье телефонӗ пур. Компьютер пулӑшӑвӗпе ватти те, вӗтти те усӑ курать. Виртуаллӑ уҫлӑхра ларакансем нумайлансах пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах радио, телевидени кӑларӑмӗсене килӗштерекенсем те сахал мар. 119 ҫул каялла паллӑ вырӑс физикӗ Александр Попов хӑй шутласа кӑларнӑ радиоприемникпа тӗнчене паллаштарнӑ. Ҫавӑнтанпа халӑх радиоҫыхӑнупа анлӑ усӑ курать. Ӑна килте те, ҫӑмӑл автомашина ҫинче те итлеҫҫӗ. Радиора ӗҫлекенсем кашни кун халӑха чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем ҫинчен чи малтан пӗлтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пилӗк ҫул каялла хута кайнӑ наци радиовӗпе пӗлтӗр уҫӑлнӑ Тӑван радио ҫак ырӑ йӑласене сыхласа хӑварассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗ пысӑках мар. Апла пулин те журналистсем чи ҫивӗч те пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халӑха вӑхӑтра паллаштараҫҫӗ. Мӗнпур пулӑма чун витӗр кӑларса уҫҫӑн ҫыраҫҫӗ. Радио итлекенсене ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе савӑнтараҫҫӗ. Эпир радиора ӗҫлекен кукамайпа аслашшӗ. Мӗншӗн тесессӗн, чӑнах та эпир аслӑраххисем те. Ҫавӑнпа та ҫак уяв пирӗншӗн ҫемье уявӗ пекех туйӑнать. Малалла та ӗҫлесчӗ, лайӑх кӑларӑмсем хатӗрлесчӗ. Итлекенсем пулӑшнипе тесен те тӗрӗсех. Эпир вӗсем валли ӗҫлетпӗр. Пирӗн Чӑваш наци радио ытларах илемлӗ кӑларӑмсем кӑларать. Унта усал-тӗселсем сахалтарах, ытларах ырӑ, чуна хускатакан, ӑшӑ кӑмӑллӑ сӑмах таврашӗ ҫӗкленет. Чӑваш наци радионӗнче ушкӑнра питӗ пултаруллӑ ҫамрӑксем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене пирӗн те аслӑраххисем яланах кӑтартса пыратпӑр. Радио вӑл чӑннипех те килти, ҫемьери сас пулса тӑтӑр. Кашни кун ир-каҫ калаҫакан чуна кирлӗ сасӑ пуласса шансах тӑратпӑр эпир. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлесе пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисене паян Хисеп хучӗсемпе тата Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче наци телевиденийӗнче тӑрӑшакан Марийӑпа Андрей Шоклевсем тата наци радиовӗн редакторӗ Алина Герасимова та пулчӗҫ. Алина Васильевна пурнӑҫ тӑршшӗпех ачасемпе ӗҫлет. Ача-пӑча хушшинче хама ҫамрӑкрах туятӑп тет. Вӗсем редактора вӑй-хӑват параҫҫӗ, савӑнӑҫ парнелеҫҫӗ. Хӑй вара пӗчӗкскерсене ыррине усаллинчен, хитрелӗхе илемсӗрлӗхрен уйӑрма вӗрентет. Ачасем ялан ҫӗннине пӗлччӗр тесе чунтан тӑрӑшать. Вӗсен чунӗсем таса, вӗсем ҫутӑ. Ҫавӑнпа вӗсемпе ӗҫлесен ҫын ватӑлмасть. Хамӑр ватӑлсан та сӑнпа, чунпа ватӑлмастпӑр. Ҫавӑнпа ачасемпе ӗҫлеме мана килӗшет. Парне илме яланах кӑмӑллӑ. Ҫавӑн пек пирӗн пӗчӗк ӗҫе ҫавӑн пек пысӑк хак панӑшӑн пирӗн чун савӑнать, малалла ӗҫлеме хавхалантарать. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче паян пин-пин ҫын тӑрӑшать. Кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Уява пухӑннисем хӑйсене шанса панӑ ӗҫе малашне те чыслӑн пурнӑҫлама, республика пурнӑҫне тӗрӗс те туллин ҫутатма шантарчӗҫ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Чӑваш Енре регионсен хушшинчи авиарейссен проектне малалла тӑсаҫҫӗ. Самарӑна тата Ӗпхӗве вӗҫекен самолет рейсӗсене ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен упраса хӑварнӑ. Цесна ятлӑ тӑхӑр вырӑнлӑ самолетсем яланхиллех эрнере 3 хутчен вӗҫӗҫ. Анчах та кунсем ылмашӑннӑ. Унччен маларах тунтикун, юнкун, эрнекун пулнӑ. Халӗ вара ҫу уйӑхӗн 6-мӗшӗнчен пуҫласа ытларикун, кӗҫнерникун, шӑматкун. Шупашкар аэропорчӗн директорӗ Александр Жирнов кӑҫал регионсен хушшинче вӗҫекен рейссен проекчӗ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнине палӑртрӗ. Пассажирсем Ӗпхӗве вӑтамран 6-7 ҫын вӗҫеҫҫӗ, Самарӑна – 4. Чӑваш Енре ортопеди центрӗ пуррипе пирӗн пата Ӗпхӳрен килекенсем нумай. Вӗсен самолетпа 2 сехет вӗҫмелле е автобуспа пӗр талӑк килмелле. Ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ҫуллахи тапхӑра Анталия рейс уҫӑлать. Вӗсем унччен маларах 10 куна пӗрре кайнӑ пулсан, халӗ вара кашни 4 кунран пулӗ. Сургута ҫӳрекенсем нумай, мӗншӗн тесен унта чӑвашсен пысӑк диаспори пурӑнать. Унта кайма эрнере пӗрре, кӗҫнерникун билет сутӗҫ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Паян Чӑваш Енре Пӗтӗм Раҫҫейри вӑрман лартмалли кун акци иртрӗ. Унта хутшӑнакансем Сосновка вӑрман хуҫалӑхӗнче ҫӗр-ҫӗр ҫамрӑк хунав лартрӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. 2010-мӗш ҫулта республикӑри вӑрмансем ҫуннӑран кунта вуншар пин йывӑҫ кӗлленсе юлнӑ. Республикӑри аслӑ шкул студенчӗсем вӑрман пурлӑхне каялла тавӑрас тесе йывӑҫ лартма тухрӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри вӑрман лартмалли кун акцие вӑрмансене йышлатас тӗлӗшпе кӑна ирттермеҫҫӗ. Ӑна ҫутҫанталӑк пуянлӑхне упрас тата тавралӑха хитрелетес, ҫӗрпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене татса парас, экологи тӗлӗшӗнчен ҫынсен воспитанине ӳстерес тӗллевпе йӗркеленӗ. Икҫӗре яхӑн ҫынран йӗркеленнӗ коллектив часах ӗҫе пикенчӗ. Ӑмӑртмалла тенӗ пек пӗрисем ҫӗр чаврӗҫ, теприсем тӗмсем вырнаҫтарчӗҫ. Вӑрман вӑл пирӗн Раҫҫей ҫӗршывӗн те мӗнпур пурлӑхӗ, мӗнпур паттӑрлӑхӗ. Ҫавӑн пирки пирӗн ҫак вӑрмана пӑхса тӑрмалла, ӑна сиплесе тӑрмалла, ун хитрине тавӑрмалла каялла. Ҫак пушарсем иртсе кайни вӑл пирӗн ахаль ирттерсе ямалла мар ку йӗри-тавра, ӑна сиплетмелле каялла вӑрмана. Вӑрман ҫуннӑ хыҫҫӑн унӑн илемлӗхне тавӑрас тесен нумай ӗҫлемелле. Ӑна валли хунавсене ҫителӗклӗ ӳстернӗ. Специалистсем вӗсем ӳсме пултарнӑ шайне те ҫирӗп тӗрӗсленӗ. Тӗмсене пӗлсе лартни вара пысӑк вырӑн йышӑнать. Чи кирли – тымарне амантма юрамасть, унсӑрӑн вӑл хӑрса ларӗ. Чӑнах та 2010-мӗш ҫулта пирӗн республикӑра 10 000 гектар ҫинче пушар пулчӗ, 7 000 гектар ҫинче пушар вӑрман ҫунса карӗ ӗнтӗ. Паянхи куна ҫак ӗҫсене эпир 30 процентне уже лартса пӗтернӗ ӗнтӗ. Вӑл 1800 гектар лартнӑ эпир вӑрманне, 5000 гектарла эпир тоже вӑрманне тасатнӑ, лартма хатӗрлетпӗр ҫак участоксене. Эпир шутлатпӑр, кӑҫал тепӗр ҫул ӗҫлесессӗн ҫак вӑрмансене пирӗн лартса пӗтермелле. Пӗтӗм Раҫҫейри вӑрман лартмалли кун акцие 3 ҫул ҫурӑри Аня Исаева иккӗмӗш ҫул хутшӑнать ӗнтӗ. Йывӑҫ лартсан тавралӑх симӗс тум тӑхӑнать, йӗри-тавра вара илемлӗх хуҫаланать тет пӗчӗкскер. Пысӑк ӗҫе хутшӑннӑшӑн ӑна пукане парса савӑнтарчӗҫ. Аня акцие ҫитес ҫул та хутшӑнма ӗмӗтленет. Пилӗк авса ӗҫлесен апат та тутлӑ теҫҫӗ халӑхра. Кӑнтӑрлахи апат тӗлне студентсене тутлӑ пӑтӑ та пӗҫерсе ҫитерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Ҫӗнтерӳ кунне халалласа республикӑн электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗ ветерансен асаилӗвӗсене пухса документлӑ фильм ӳкересшӗн. Вӑрҫӑ ҫинчен чӗрӗ повеҫ проект кашни районтах ҫитмелле. Унӑн пӗрремӗш пайӗпе Кӳкеҫри музейра паллашрӗҫ. Кӳкеҫри Бичурин тата паянхи самана музейӗнче халӑх лӑк тулли. Чӑваш Республикин электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗ тата кунта тӑрӑшакан музей ӗҫченӗсем ҫине тӑнипе ӳкернӗ «Вӑрҫӑ ҫинчен чӗрӗ повеҫ» проектӑн пӗрремӗш пайне пахаларӗҫ. Ӑна пурнӑҫлакансем хумханчӗҫ, экзаменри пекех. Вӗсен ӗҫне ветерансем хаклаҫҫӗ-ҫке. Шухӑш ҫуралчӗ. Питӗ паха пулатчӗ вот паянхи кун мӗн чухлӗ пурӑнакан эпир ветерансене пӗтӗмпех аса илӗвӗсене ҫырса хӑварсассӑн питӗ пысӑк ӗҫ пулать тесе. Паянхи куна пирӗн вот 45 ветеран паянхи кун пурӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен 12-шӗн патне ҫеҫ эпир ҫитейнӗ. Тата вот хӑш та пӗрисен сывлӑхне пула вӗсем калаҫаймаҫҫӗ. Пирӗн тӗп тӗллев пулнӑ мӗн чухлӗ эпир пухма пултаратпӑр паянхи куна сӑнӳкерчӗксем тата вӗсен асилӗвӗсем пирӗншӗн чи пахи тесе шутлатпӑр. Пирӗн мӗн илме пултарнине музей ӗҫченӗсен те, архив ӗҫченӗсен те ҫырса пухса хӑвармалла тата ҫитсе пыракан ӑрӑва. Архив ӗҫченӗсем документлӑ кинофильма ӳкернӗ чухне ҫӗнӗ технологисемпе усӑ кураҫҫӗ. Йӑлтах цифра никӗсӗ ҫинче ӳкереҫҫӗ. Ҫемьери пуян архива ӗмӗрлӗхе упрама электронлӑ майпа куҫараҫҫӗ. Паян эпир пӗрремӗш пайне кӑна кӑтартатпӑр. Пирӗн те туса пӗтермен. материалсем выртаҫҫӗ. Эпир вӗсене пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫак ҫулталӑк хушшинче пӗтӗмлетсе ну, тепӗр ҫула анлӑ, так, мӗнле каламалла, пысӑк картина туса хурасшӑн. Вӑл художество фильм мар ӗнтӗ вӑл. Вӑл ытларах ҫак асаилӳ документальный, мӗнле каламалла, курав пулать. Ҫавӑнпа та эпир ӑна ӗнтӗ яланлӑхах архивра усраса хӑварӑпӑр. Фильмра ветерансем чӑвашла та, вырӑсла та калаҫаҫҫӗ. Хӑш-пӗрин патне 2 кун умлӑ-хыҫлӑ ҫӳреме тивнӗ. Вӑрҫӑри йывӑр кунсем пирки каласа пама хатӗр пулни проекта пурнӑҫлакансене савӑнтарать. Архивра тӑрӑшакансем тепӗр ҫулхи ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗ тӗлне ҫак пысӑк ӗҫе туса пӗтересшӗн. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫӗнӗ Шупашкарти Кредо туристсен клубне ҫӳрекенсем йӗлтӗрпе ҫурҫӗре ҫамрӑксен экспедицине ҫулсерен хастар хутшӑнаҫҫӗ. Паян вӗсем республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулчӗҫ, ӑна ҫул ҫӳрев пирки каласа пачӗҫ. Степан Шиверталов, Анна Карпова, Сергей Кузнецов тата Евгений Мартьянов Ҫурҫӗр полюсри хӑйсем тӳссе ирттернӗ кунсем пирки каласа парса пӗтереймеҫҫӗ. Вӗсем унта тӗрлӗ ҫулта пулнӑ. Асра юлнӑ самант нумай. Паллах, ҫӗр ҫинчи чи сивӗ ене ҫитни вӗсене пушшех хавхалантарать. Ҫирӗп кӑмӑллӑ ҫамрӑксем аслӑ вӗрентекенӗсемпе пӗрле хӑрушлӑхран хӑрамасӑр хӑйсем палӑртнӑ тӗллевӗ патне утнӑ. Вӗсене тӑван енре чӑн-чӑн паттӑрсем вырӑнне хурса йышӑнаҫҫӗ. Уйрӑмах ҫамрӑксем утӑм уттармаҫҫӗ иккен. Пулни-иртни пирки ыйтса тӗпчеҫҫӗ. Кредо клуба 28 ҫул каяллах йӗркеленӗ. Ҫав тапхӑрта унта 600 ытла ача вӗренсе тухнӑ. Кунта вӗсене спорт туризмӗпе туслаштараҫҫӗ тата ӑслӑлӑх экспедицийӗсене ҫӳреме хӑнӑхтараҫҫӗ. Ҫав тӗллевпех Михаил Игнатьевран спортӑн ҫак тӗсне тата лайӑхрах аталантарма ирӗк ыйтрӗҫ. Ун валли хушма укҫа кирлӗ мар-ҫке. Ҫут ҫанталӑк панӑ пуянлӑхпах ҫырлахма пулать. Ҫурҫӗрте пулса курнӑ паттӑрсене республика Пуҫлӑхӗ Тав хучӗсемпе тата сехетсемпе чысларӗ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Республика. Паян ӑшаланӑ ҫӑмарта кунӗ. Ҫак ҫимӗҫрен хатӗрленӗ апата чухӑннисем кӑна мар, пуяннисем те ҫиме кӑмӑлланӑ. Калӑпӑр, Наполеон Бонапарт император тата Австри кайзерӗ Иосиф Франц апат сӗтелӗ ҫинче яланах ҫӑмарта хӑпартни пулнӑ. Чӑвашсем те сӗм авалтанах ҫӑмартаран пӗҫернӗ апат-ҫимӗҫ сумлӑ вырӑнта пулнӑ. Вӗсемпе тӗрлӗ йӑла-йӗркесене те ирттернӗ. Ытларах пирӗн несӗлсен сӗтелӗсем ҫинче ҫӑмарта хӑпартни пулнӑ. Вӑрӑм ҫула тухнӑ чухне тата хирте ӗҫленӗ чух, паллах, ҫӑмарла пӗҫернӗ ҫӑмарта ҫинӗ. Хальхи вӑхӑтра та унран тӗрлӗрен те тӗрлӗ ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ апат хатӗрлеҫҫӗ. Анчах ӑшаланӑ ҫӑмарта пурпӗрех сӗтел ҫинчен татӑлмасть. Пӗтӗм тӗнчери халӑхсене танлаштарса ятарлӑ тӗпчевҫӗсем ҫакна асӑрханӑ. Яппунсем кашни кунах ҫӑмарта хӑпартни ҫиеҫҫӗ иккен. Иртнӗ ҫулсенче Ҫӗнтерӳ кунне уявланӑ чухне урамра сивӗрех пулаканччӗ. Хальхинче ҫанталӑк Чӑваш Енре пурӑнакансем валли кӗтмен парне хатӗрлет. Уяв вӑхӑтӗнче тата канмалли кунсенче Чӑваш Республикинче ӑшӑ ҫанталӑк пулать. Улшӑнса тӑракан пӗлӗтлӗ ҫанталӑк пулӗ. Уяв кунӗсенче савӑнӑҫлӑ ирттермешкӗн сунчӑксем кирлех пулмӗҫ. Ҫил кӑнтӑр енчен ҫеккунтра 7-12 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Вырӑн-вырӑнпа кассӑн-кассӑн вӑйланса ҫеккунтра 15-17 метр хӑвӑртлӑха ҫитет. Шӑп та лӑп канмалли кунсенче Чӑваш Енре ӑшӑтать. Каҫхине сывлӑш 4-9 градус таран, кӑнтӑрла вара 19-25 градус ӑшӑ пулать. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.